Komola Beypi ningkan throksi pen apok akeso kacholonglok ajok se kachelangji aphan pura Karbi Anglong arlo pen aning kemenei Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen local MAC Richard Tokbi anparta hamphang asong atum aphan nangrapvek tha pusi amekkri buphrup pen akerap kachohang. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo lakha hini Dolamara Bapuram Tokbi arong amekar Komola Beypi apok arlo akeso se kachelangji aphan KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang, MAC Richard Tokbi lapen hamphang asong atum along kerap kachohang. Non apor Komola Beypi kesung thektik asonlo. Athe alangliphan kiri piji abang mate achor setame ari ihin anat kachinglokpet pen ajok an e-om kechoji aphan anta kesung dokoklo. Bonta halapu doctor atum alam ateng pen operation nangji arni mate achiklo abangke Thangthang niphai nerkep lapen sirkep arni angbongsi apor piponlo. Lapen operation aphan 60,000 sose atangka nangji. Bonta akhi adat kavedet pen ajok apor ateng pen operation longleveklo. Keso angthek abangke apok arlo arlong kedo lapen oso ahem along operation nangji pusi nangpachinidun. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, MAC Richard Tokbi lapen hamphang asong atum nangrapvek tha pusi pherangke atum along pen kachiningri padopon. Kan throksi bak ta sosilo. Oh, te la nangli keso amen nangli chechiniji ma? Doctor atum nangpu ke arlong keso lapen la oso ahem kahingno pusi nangpu le. Anke doctor atum abangke aling upai pen setame nangli operation vek nangji pusi nangpulo. Nanglitum la check up damlo ma la operation nangji pu aphan? Operation nangji pu aphan ta check up kori laplo, anke non abangke operation nangji abangke laso pini tarik nerkep lapen tarik sirkep an abangke operation vek nangji pusi nangpulo. Oh, la February chiklo he, oh, ha? February achiklo. Anke neli abangke tangka maha kave ajok mat hem chevang thujuilo. Oh. Operation ta longledetlo. Oh. Keso abang pu chechang nangbomlo pini arni anta. Lapen ning keme pen kerapji aphan ning kehang abangphu abangphi atum la screen along kapaklangpon account number 33983356556, IFSC code SBIN0009403, contact number 9395158530 along kerap nangpalevek tha pusi amekkri buphrup pen kachiningri padopon. Dolamara pen Arjison Rongphar, Karbi Anglong Live.